Ахмад, ассаламу алейкум. Ахмад сейчас на запорожской стороне вместе с командирами сводного отряда «Ахмат» МВД Чеченской Республики Абу Тахиром и Валидом. Смотрим на карте, где там позиции наших бойцов, совсем недалеко от передовой мы. Так, Валид, Абу Тахир, аша вайта. Салам маршалла ду. Вай как раз тхош хьош дона бераш дӀадахийтина, волуш вара тхош дона. Вай бере дух самый высокий ю. Дел приказ любойна къовсийр ду, задача хууш ю, паччахьо вайн хӀоттина. И чекх ца йоккхуш, хӀо цӀа догӀур долуш дац. Абу Тахир. Салам маршалла ду цхьа болчаьрга. Сагатта вуьшта ма дац, вай задача тӀехкина хууш ю руководствоно. Дела реза хуьлда вай паччахьна. Амин. Юьхь кӀайчохь цӀа догӀур долуш ду, дух боевой ю бераши. Каждый него кхоьран ду. Самукъа а дуьйшу, хаза хеташ бу, тӀаккха цӀахь кхий, кху баьхканчул а эзар дукха ду, нах бахка лаьаш бу дац там. Вай некъаш, вай некъаш а, тӀаккха вай дег дӀа а довзуьйтуш, хӀокху даьхкина дукха Дала мукъ лахь. Ахмат сила, Аллаху акбар. Ахмат сила, Аллаху акбар.